¿Te ha pasado que tu vehículo cuando lo prendes te hace un ruido ta, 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 y no sabes qué es? Aquí te voy a enseñar cuál es el problema. El día de hoy llegó un vehículo con ese mismo problema. Encontramos que este solenoid no está haciendo el trabajo que tiene que hacer, que leer el aceite, chequearlo. Tuvimos que ordenar esta pieza directamente al dealer para cambiarlo, pero al momento de sacarlo encontramos algo más. Estuvimos poniendo ya el solenoid nuevo, tenemos acá puesto el solenoid nuevo y la parte de acá está completamente suelta, no tiene el gear, la guía de acá de esta cadena, y la parte de acá arriba sí la tiene. Por lo general siempre se ha cambiado este solenoid, siempre se arregla el problema, pero en esta vez tuvimos un problema más aparte de esto internamente, como es la mecánica. Cuando es algo mecánico que va siempre por la parte de adentro, uno no se puede darle un diagnóstico exactamente hasta que tú no la quitas la tapa de arriba de las dos cabezas del motor para poder ver y hablarle al customer. Así que mi gente, ahora te vamos a enseñar el código que trae este vehículo, por el cual sabemos que este vehículo trae malo este solenoid. Acompáñenme, mi gente. Tenemos aquí el 2010 Ford F-150. El problema que es el PO22. Es el Crankshaft Position Turn Over Banco 2. Ese es el problema que teníamos. Solo de un lado. El otro lado supuestamente está bien, pero de este lado es la que el solenoid está dando código. En este caso es solamente del lado izquierdo, del lado del conductor, que está mal. Ese era el problema, ese era el ruido que tenía. No era solamente el solenoid, también tiene malo la parte de abajo, lo que son los gears y lo que presionan a la cadena. Así que aquí tenemos el causante del ruido que le hacía el ta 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 ta. Así que mi gente, un abrazo, les dijo Luis el mecánico. Así que pilas mi gente, un abrazo.